Уӕлахизмӕ фӕндагыл алы спортсмен дӕр ахизы сӕдӕгай тренировкӕты сӕрты. Афтӕ сӕм фӕзыны хъару ӕмӕ фӕлтӕрддзинад дӕр. Ныртӕккӕ ирыстойнаг дзюдоисттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц радон ерыстӕм. Ӕнтыстджындӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ райсыны тыххӕй тренировкӕ кӕнынц Челябинскӕй спортсментимӕ иумӕ. Уӕрӕсейы чемпионатмӕ богӕлттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый федтой ме мкусджытӕ. Тренировкӕтӕ ӕрвылбон дыууӕ сахаты райсомӕй, дыууӕ изӕрӕй. Спортивон хъӕбысхӕсты центры ныртӕккӕ уӕлдай бирӕ фӕсивӕд ис. Уый уымӕн, ӕмӕ ам ӕрмӕст нӕхи иугонд командӕ нӕй. Бӕстӕйы чемпионатмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕнынмӕ ссыдысты Челябинскы областы дзюдоисттӕ. Тренеры амынддзинӕдтӕ хынцгӕйӕ Данила Сиряк кусы, цӕмӕй йын уӕрджытыл уӕвгӕйӕ йе уӕнты сӕрты фӕлдахын хуыздӕр уайа. Егъау ерысты йын уӕлахиз иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рхаста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тыхджын спортсментимӕ спаррингты руаджы арӕхстдзинад бирӕ хуыздӕр кӕны. Ребята более опытные, и с ними ты набираешь как бы в своей борьбе. Они тебе подскажут где-то, где у тебя ошибки. А на более слабых ты как бы можешь наработать свое, что у тебя уже есть. Здесь сильнейшая школа с давними традициями. Учитывая, что здесь мекка вольной борьбы, им не просто здесь быть, но они все-таки достойно. В России осетинская школа очень высоко котируется. Поэтому мы приехали сюда набирать боевой, боевой заряд, потому что нигде, ни в каком регионе России мы не получим вот такого уровня спарринга. Иумӕйаг тренировкӕтӕ пайда кӕй сты, уый фӕнысан кодтой нӕхи богӕлттӕ дӕр. Таймазты Мӕдинӕ дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Чызг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ерысты размӕ спаррингтӕ пайда сты. Нӕ хӕдзары куы вӕййӕм, уӕд нын фылдӕр ӕхсызгон у ам иумӕ тренировкӕ кӕнын. Куыд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕдзары къултӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц, ноджы ма нӕм немӕ тренировкӕ кӕнынц ӕндӕр горӕттӕй дӕр спортсментӕ ӕмӕ семӕ иумӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ хӕст фӕхуыздӕр. Алкӕй дӕр нӕ фӕнды рамбулын ӕмӕ алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй рамбулӕм. Чемпионат юбилейный, 50 лет российскому дзюдо. И команда с надеждой едет на этот чемпионат. К нам приехали команда Урала, город Челябинск. Мы уже не первый раз вместе работаем, и поэтому они тоже как бы изъявили желание быть с нами в подготовке к чемпионату России. Афтӕ иугонд командӕтӕ ерыстӕм ацӕудзысты бӕрзонд цӕттӕдзинадимӕ. Уӕрӕсейы чемпионат дзюдойӕ ацӕудзӕн Екатеринбургы ноябры райдианы. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.